Josip, na hebrejskom Josef, a na arapskom Jusuf, jedan je od najpoznatijih likova u obje svete knjige, i u Bibliji i u Kur'anu. On je sin Jakova, odnosno Israila, i Rahile. Bio je jedan od 12 sinova, ali i najdraži ocu, što je izazvalo zavist njegove braće. U Bibliji priča o Josipu zauzima posebno mjesto. Od postanka 37. do 50. poglavlja pratimo dramatičan put mladog pastira koji postaje najmoćniji čovjek Egipta, odmah iza faraona. To nije samo porodična drama, već i priča o Božjoj providnosti i oprostu. Josip je bio jedan od mlađih sinova Jakova, a otac ga je posebno volio. Kao znak te ljubavi, Jakov mu je dao šarenu haljinu, što je izazvalo ljubomoru njegove braće. Ta zavist je postala još veća kada im je Josip ispričao svoje snove, da će se snopovi njegovih braće pokloniti njegovom snopu i da će mu se sunce, mjesec i 11 zvijezda pokloniti. Braća su to shvatila kao nagovještaj da će Josip jednoga dana vladati nad njima. Postanak 37, 3-9. Obuzeti mržnjom, odlučili su da ga se riješe. Najprije su planirali da ga ubiju, ali su ga na kraju bacili u praznu jamu. Kada su naišli trgovci koji su išli za Egipat, izvukli su ga i prodali kao roba. Braća su ispričala da je Josipa rastrgla divlja zvijer, a ocu su pokazali njegovu haljinu umrljanu krvlju. Postanak 37, 18-33. U Egiptu Josip dospijeva u kuću Potifara, faraonovog službenika. Gdje god je bio, Bog mu je davao uspjeh i Potifar ga je ubrzo postavio nad cijelim svojim domom. Ali Potifarova žena je pokušala da ga zavede. Josip je odbio i pobjegao, ali ga je ona lažno optužila. Potifar ga baca u tamnicu. Postanak 39, 1-20. U natvoru Josip ponovo pokazuje svoju darovitost, tumači snove faraonovom peharniku i hljebaru. Kada faraon kasnije sanja neobične snove o 7 debelih i 7 mršavih krava, te o 7 punih i 7 ispraznih klasova žita, niko u Egiptu ne zna da ih objasni. Tada se peharnik sjeti Josipa i preporučuje ga faraonu, 41-22. Josip objašnjava da snovi znače: dolazi 7 godina obilja, a zatim 7 godina teške gladi. Savjetuje faraonu da u godinama rodnosti sakuplja i čuva žito. Faraon prepoznaje mudrost i Božji dar u njemu i postavlja ga za upravitelja nad cijelim Egiptom, drugog po vlasti, odmah iza njega. 41:14-46. Kad glad stiže, ona ne pogađa samo Egipat, nego i Kanaan, gdje je živjela Josipova porodica. Jakov šalje sinove u Egipat da kupe žito. Oni ne prepoznaju Josipa, iako on prepoznaje njih. Josip ih stavlja na kušnju. Optužuje ih za špijunažu, traži da dovedu najmlađeg brata Benjamina i zadržava jednoga od njih kao taoca. Kada se braća vrate s Benjaminom, Josip ih i dalje ispituje i iskušava njihovu odanost. Na kraju, kada vidi njihovo kajanje i spremnost da se žrtvuju jedni za druge, više se ne može suzdržati. On im se otkriva riječima: ja sam Josip, brat vaš, koga ste prodali u Egipat. Braća se uplaše, ali Josip ih tješi: ne bojte se, vi ste namjeravali zlo, ali je Bog to okrenuo na dobro, da spasi mnoge ljude. Josip poziva cijelu svoju porodicu da se nastani u Egiptu, gdje će imati dovoljno hrane. Jakov sa svim svojim sinovima i njihovim porodicama dolazi u Egipat. Josip se ponovo susreće sa svojim ocem i grli ga u suzama. Na kraju, Josip ostaje vjeran Bogu i svojoj porodici do smrti. Pred kraja života govori svojoj braći da će Bog jednog dana izvesti njihove potomke iz Egipta i vratiti ih u obećanu zemlju. Umire u Egiptu, ali traži da se njegove kosti kasnije ponesu u Kanaan. U Kur'anu cijela 12. sura posvećena je Jusufu, sinu Jakobovu. Ova sura je posebna jer je cijela jedna životna priča i Kur'an je opisuje kao najljepšu priču. Kao i u Bibliji, Jusuf je bio voljeni sin svog oca Jakuba. Njegovi snovi nagovještavali su veliku sudbinu, što je izazvalo zavist među braćom. Jusuf 12:3-4. Braća, obuzeta ljubomorom, odlučuju da ga uklone. Umjesto da ga ubiju, bacaju ga u bunar. Trgovci ga nalaze i odvode u Egipat, gdje biva prodat kao rob. Kur'an posebno naglašava epizodu sa ženom egipatskog dostojanstvenika, u islamskoj tradiciji poznatom kao Aziz, a njegova žena kao Zulejha. Ona pokušava zavesti Jusufa, ali on ostaje čestit i bogobojazan. Jusuf 12:23. Bog ga čuva od grijeha i iznosi istinu na vidjelo. Ipak, Jusuf završava u zatvoru zbog lažnih optužbi. U zatvoru Jusuf tumači snove svojim sustanarima, a kasnije i samom faraonu. San o 7 debelih i 7 mršavih krava, te 7 zelenih i 7 osušenih klasova, Jusuf tumači kao 7 godina obilja i 7 godina gladi. Jusuf 12:47.
Njegova mudrost i proročanska sposobnost dovode ga do toga da bude postavljen za čuvara riznica Egipta. Kada glad pogodi Kanaan, njegova braća dolaze u Egipat tražiti žito. Ne znajući da je to njihov brat, Jusuf ih iskušava, a zatim im se otkriva. Jusuf 12.89. Braća postiđena traže oprost. Umjesto osvete, Jusuf bira milost i praštanje. Na kraju, cijela porodica se seli u Egipat, a Jusufov san iz djetinjstva se ispunjava. Roditelji i braća se klanjuju pred njim uz znak poštovanja. Kur'an Jusufovu priču opisuje kao najljepšu priču, jer ona sadrži sve. Iskušenje, strpljenje, vjeru, iskupljenje i oprost. Ona pokazuje kako Allah vodi svoje robove i kako iskušenja postaju put ka uzdizanju. Josip ili Jusuf je primjer čovjeka koga su izdali najbliži, ali koga je Bog uzdigao na visinu. On je most između tradicija, jer njegova priča stoji u središtu i Biblije i Kur'ana. Za sve vjernike on ostaje uzor čestitosti, oprosta i vjere, da se iza svake teškoće krije Božja mudrost.